Haqa danŋe do ko, kora ke xibaren ŋa, jamane ke a ɲi ɲaŋana ho maxa ŋa, lesimen ŋa, baro kora ke a ɲi kopene, ken ŋen hi dingiro gobo, wara noxo yogoni, karan na xura, wala karan na fina, wala noxo ke fona bogu, ken ŋa di yimbe ke sembe ŋa, sedin ciri. Ma safandi dingiro goni gor, na ko nanti, Dakaro o na ɲille kati, ken ŋa ni hogo ɲi ganni moxo kebe, wa Dakar da mulato, bawru ko haqatini, kora ke ga moxo kebe, am xura. Ba fini fillani ŋen kebe xaxayi, nanda tambo ŋa, ken ŋa ni Senelec kebe, a yalo kora, no, dingira kebe ga kora ke, a ga kinni Senegal mancu, nanti tambo ŋa a do kebe ga carburant kene, ken ŋa ni kebe ga gasoil ke kene, société kebe toxo ŋa ni SAR. Daru télé rojon kay go maxan Dakaru yere, a ga ke fini gelle Senegal rojon ka xoro ku, de directeur kebe ga a ga sekitu, ken ŋa ni Senelec xirsa xore ke, ay i gere invité i émission ke dono ŋa, a ga digam kube kota nanti, i na xurani Senegal ne ndanga nanti, kora kupiri ŋa antaxa sagene, hara bada bawri, len kota ke Senelec, i kura ŋa xebe ge maxa ŋa kendi baga, i gan xata kura ŋa, i gan xata a kinni, ken ŋa ni Senegal mu mancu sa. Tambo ke xabe ga, i do SAR naxa ŋa, a da tambo ani, ke ni sere ani, i tambo, i dalla tambo ŋutu a ke ŋa bada, me i gana taxu, i gana masala, i ɲaŋana, i me fawunu, ken ŋa ni tambo ke be i naxa ŋa a bada bada. A ti l'État ke xa, ken ŋa ni Senegal État ke xa, a xam giri bada a gi kitten ŋa, a ga kappa i maxa ŋa ken ŋa ni ke kura ke ga sembe kitta moxo kebe, jamane ke, noxo ke, bawro Senelec ga moxon be, a ɲi tampi xoto xote, xa Senegal wona Allah tiga, bawro Afrique jamanu ku ko dogo, koran xibare ŋa na xoto, i ga fumbe deberini ken ŋa ni na a privatiser a ken ŋa ni na bogu du kitten ŋa, a ya ni État ŋa baka du kitten ŋa. Xa Senegal ku haqetini fo ŋa te ma ko sino yere lenki kota ke, kora ke di xote wo xote, ken ŋa ni Senegal jamanen xirsa xo ŋa, a ga kubeni maxa ŋa, i sigite i magu duga, a ga gana baka du maxa ŋa. Len kota ke Senelec, a ta Allah tigana, wona maxa kunu. Ko haqa dan Guy Marius Sagna a do Adama Gaye, yimmo kubeni filli koy danginto ku, ken ŋa ni du sitini wala Senegal justice ŋa, i giri kitten coxu yimmo filli kamma ŋa. Guy Marius Sagna a ni, kure kebe a toxo ŋa ni FRAPP. FRAPP i xa, i fanxe mana juken kebe ken ŋa ni France ga baka, ken ŋa ni Senegal noxo ke, a do Afrique mu mancu su. I xa fo wo so a gere tengene kate France intérêt ɲa, i xa fanxe ne do ke yabatenga France na maxa a kita. Adama Gaye, a xa na journaliste ɲa ni, ganni ŋa waca ga ɲa consultant ŋa, a ga a taxunde ŋa jaman palle ŋa, fo ŋa tele maka 31 sine lenki. A xa ga jaman palle ŋa, xa fo ŋa tele maka to ku sino honna marme lenki, a xa taxun i Facebook kamma ŋa, digame sugo tengeyi, a ga wutu a ga tengene kati, ken ŋa ni Senegali jamanen xirse ŋa. I ku ɲumu filli kupito, i ya na ken ŋa ni i du sitini in kitten ŋa, wala i ke Senegal justice ŋa, a ri kitten coxi i kamma ŋa. Lenki de ken ŋa ni daru, procureur de la République ŋa, a ra communiqué ŋa, a ra baxandi bira kebe, se sugayi, an ga digame ŋutu, an ŋa ko nanti, i diragati ke ya sebu, i diragati i ke ya sebu. A ti, a ken Guy Marius Sagna, i ga ragati kebe, ken ŋa ni digame wa ko nanti, France jamane ŋa, i do coup d'État ŋa, i da a préparation ŋa me, ken ŋa ni wala attentat, i da a préparation ŋa me kati i Senegal jamane ke noxo ŋa. A ti ken digame, a ya sebu ni gidi kitten coxu Guy Marius Sagna kamma ŋa. Baro digame a ni a rayi jomu baka ken ŋa ni Senegal noxo ke a do kun lono jaman palle romu be ga saqa jamane ke noxo ŋa. Fumbe ga tengene kata Adama Gaye, a xa gar kebe ko ken ŋa ni, a digama ko digamu ku ga, i ga i horma baka ken ŋa ni jamanen xirse ŋa a kamma ŋa. وضاق بهم ذرعا، a lixi kiliyen ŋa. وقال هذا يوم عصيب. A ti ke lenki ken kota xote ya. وقال هذا يوم عصيب. Kene, ke kota ni kota xote ya. إذن، فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم، Nabillahi Lutu a ti, malaikan no kudanŋa, xefaro kudanŋa, إنكم xa kunde, قوم suran xay, منكرون xa tuwinto fe de. إنكم xa ku, قوم suran xay, منكرون, mukuni ɲan xa ku, tunŋaranko ɲan xay. O ke debe xa, tunŋaranken xaw siri yanqane ke debe. Ke debe, mukken xaw yanqane ke, an xaw siri yanqane ke debe. إنكم قوم منكرون. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون. قالوا, malaikan no kuti, i ti Lutu danŋa, بل, ke digame toxono, a fe, جئناك, o ri kattanŋa, بما, ti foɲa, كانوا, I ga ɲi, fihi, sikken po, yamtaruna, i ga ɲi sikke sikkana. I ga ɲi sikke sikkana kumu be, ken ni manne yangan xate. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم. في سورة القمر. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. Nanti Nabillahi Lut a ri i bexi bexi, a ri gongo bakke o ku Alla yangan xaten ŋa, فتماروا, xa i sikki sikka, sikka li maxa, yala huma Lutu ga ri digame kebe ko, digame ke sahaba ɲaana walla sahaba. Malaikan nu ku i ti Nabillahi Lutu danŋa, بل جئناك, a fe o ri katta ŋa, بما, ti fo ŋa, كانوا فيه يمترون, i ga ɲi sikkaran kumbe, ay yangan xate, o do yangan xate ɲalli katti an coro. وأتيناك بالحق, o do tonŋun xa li katta ŋa, walla o do danxadaxun xa li katta ŋa. وإنا, o ku de, لصادقون, o ku nu tonŋun toɲa de. وإنا, o ku de, لصادقون, o no sobe ɲa. An coro ko ni halakina. فأسر بأهلك بقطع من الليل. فأسر بأهلك. Ken ku ŋa na ŋurdun terendi, بأهلك, ta an dun konun ŋa. فأسر, an na bitima xawaren deberi, بأهلك, ta an dun konun ŋa. بقطع من الليل. Xa na kutiye wutu gelli wuron ŋa. Xa na wuron wutu xa n daga. بقطع من الليل واتبع أدبارهم. An nan cukke di falli, an nan beti di falli, an ni wara du kaane, an nan cukke di batten ŋa. ولا يلتفت منكم أحد. Sere wo sere na mexi falle fayi gelle xayi. Xa n da bugu debe ken ko, xa daga n toku. Sere su na mexi falle fayi de. وامضوا, xa nan daga, حيث تؤمرون. Xa n daga dingira ŋa, dingira be i ga ra xa ɲamere nan xa n daga. I ga ra xa ɲamere nan xa n daga dingira be. Xa daga ken dingira. Kan dingira ni ken ŋa, Qur'ane ke maxu. Yogo na ti a mura debe ɲaani, malaikan nu ku i Lutu di i kore ɲamere nan ti n bugu i n daga ken debe ya. Yani qaryatu Amura. وقضينا إليه ذلك الأمر. O ro wahayun xayi إليه, kat Nabillahi Lutu ya. ذلك الأمر, ken pi xore. Kan pi xoren ken ŋa, أن دابر هؤلاء, nanti ku soro i fallin jamben ŋa, مقطوع, ay kutini, مصبحين, i ga na yille keren. Yille karanto ɲaani, i fallin jamben ŋa kutini. دابر القوم, ay, a wure yi mi gen kebe, soro i fallu dunke, i fallu fallu dunke, i fallu fallu dunke. مقطوع, ay halakini, مصبحين, i ga na yille keren haqqati. Ille ga na keren haqqati be, i fallu fallu dunken ŋa, ay halaki. Kana dunkon. هذا أسلوب من أساليب الكلام. Gella ga na ɲi fallu dunke, ken ga toxe, kana dunkon xa. Kutannen ken. Arben xanne ɲaani. ضرب من أساليب, ay soninko maxa, soninko ku ŋi tali noxon ŋa, nanti kine ga na suwa ŋa na daga. I ti kine, i tar soro daga lenki, har suwa ŋa no a ri daga. Wan xidano xa. Ha? Gelli? Gelli ter kunda. هذا ضرب من ضروب الكلام. Awreni, wo yi su halakini. Hari mbu tanan toxo debe. Digame ke wure ke. أي سنهلكهم جميعا. وقضينا إليه, o ro wahayi ŋa ra katta Lutu. إليه, demire ke ilen katta Lutu. ذلك الأمر, ken pi xore, أن دابر هؤلاء, nanti ku soro i serle gerinten ŋa, i falle falle dunken ŋa, مقطوع, ay halakini, مصبحين, i ga na yille kereni birabe. Ille ga na kereni birabe, i ser falle falle dunken ŋa, kinŋa a halaki, kana dunkon ko digamen kun kam. وجاء أهل المدينة يستبشرون. Lutu do malaikanu ŋa i digamu beni jaabini me, ken ɲeme. Mukuni ku geri, i ti Lutu ri mulli ɲankandi ka ke noxon ɲa. Ku do sere na maxa. Xa yaqqen bogu wa daga ko debe. Yaqqen bogu wa daga ko debe ŋa, a nanti maxan ban paramporo de. I ri Lutu ya, wa i Lutu kan. وجاء أهل المدينة, a ti deben dun konulli, يستبشرون, i sewonto, i ɲaxalinto. I ga me sewondini, i ga me ɲaxalindini. Ar ko suratu Hud noxon ŋa, nanti وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. Nanti Lutu sorolli, a su ga wurunu kat Lutu kan. Debe mu mancu ga wurunu kat Lutu kan. Manne ni i ti maxan ban paramporo ɲaana Lutu kan. Manne ni maxan ban paramporo ɲaana Lutu kan. Debe mu mancu ga wurunu kat Lutu kan. وجاء أهل المدينة, a ti deben dun konulli, يستبشرون, i ga me sewondini, i sewonto, i ɲaxalinto. I ga mulla i na gollu buren deberi Lutu mukkuni ŋa. Qala, Nabillahi Lutu ti, inna haula'i dayfi. A ti ku kundu, ku mukkuni kundu, dayfi. Inna haula, ku kundu, dayfi, mukkuni ɲa ni, fala tafdahuni, xa mexi ɲagundi. Fala tafdahuni, xa mexi ɲagundi. An ga na mukke yagundi, an na ko yagundi. An jakke ɲa yagundi. Xa mexi ɲagundi. Qala inna haula'i dayfi fala tafdahun. Wattaqullaha, xa nan kono Alla. Wala tukhzuni, xa mexi n saxamondi. Ay, Nabillahi Lut, ar ser siraxun koyya, na Alla koyya. Xa ku soro, ser siraxun ti fo sironiya, Alla xibaaren ti fo sironiya. Fattaqullaha. Nabillahi Lut ti danŋa, a ti xa kono Alla, wala tukhzuni, xa na mexi n saxamondi mukkuni naxan ŋa. Qalu, Nabillahi Lutu soronta danŋa, awalam nanhaka anil alamin. Ke to kuman kaba nanti an na maxa Alla xero digame. O ga na ɲi golle be deben debe ke noxon ŋa, o m karante ɲaran kama nanti an na maxa Alla xero digame. Awalam nanhaka anil alamin, walla ke to m karante lan kama nanti an na maxa mukke yan xali debe. Or ku ŋa ndaga nanti an na maxa mukke yan xandi. Ken bire, o ku forcé. Mukkuni ku, a ɲaana to wangiri yan xandi. Ar ɲor ku ŋa ndaga. O ti an na maxa mukke yan xandi debe noxo, an na to an mukke yan xandi. Ken bire ke to ku ko ti fa ɲa fotun. Qalu awalam nanhaka anil alamin. I ti Lutu danŋa, ke to man kaba anil alamin, ay an inzali dayf, mukke yan xande. Oran kaba nan tan maxa mukke yan xandi de. An nan toru ɲa kota nger mukke yan xandi. Qal, Nabillahi Lutu ti, haula'i banati. Awa, a ti ku kundu banati, lenɲaxaru ɲa payi ke, in kuntum fa'ilin, gelle xa ga na fanqe nanti, maxa do mukkuni ku ga n kefi lenɲaxarun payi. Lenɲaxarun payi. Lenɲaxarun payi ko andi yime lenɲaxaru ɲa ba? A ray famini, ke ɲa n digame ke sellanŋa. Haula'i banati, lenɲaxarun payi. A ga na ti banati, lenɲaxaru. Tarikh ngumo i ti Nabillahi Lutu, i ti lenɲaxaru pilla ɲama. A xa banati ke yar ɲa jama ɲa yi. A yogoni xa ti, i ti lenɲaxaru sikka ɲama. A ga ɲa mu xos. A ga na ɲa lenɲaxaru pilli ke ɲa gani. Banati ke mushkila lugawiya, luga mushkila ɲalli, bas antine hatani bintaya. A ga ɲa lenɲaxaru pilla ganma. Haula'i banati, tarikh ngumo yogoni ga nanti lenɲaxaru sikka ɲama. A ɲa lenɲaxaru sikki mi. Haula'i banati, a ga na ɲa lenɲaxaru ɲa. Lutun mulla i na manne ko yere. Haula'i, ku kundu, banati, lenɲaxaru ɲa. Xarin ni yoxunda xay. Xarin ni yoxunda xay. Ke ti Lutu sharia, a wu telle. Lutu sharia, ke ta a wu telle. Kafi, a na silami ɲa. Lutu ro mo ke silami yaxaru ɲa. Silami yaxaru ɲa no Lutu ro mo. A soro ku xa kafir ɲa. A wu telle ba? O na raga nanti a wa telle a sharia. Mais ke digame kundu, haula'i banati. O na raga nanti an telle a sharia ŋa fana. Nanti an telle. Mais digame ke, a ko i do manne batte ŋa. A ko ŋa parce que Lutu ga situation kebe, a ga sigira xa kebe, a lixi ya buru buru. A lixi ya buru buru, a lixi kam moxo, deben teren turi nanti yirin xene a di mukkuni ŋa. Nanti mi gana gollu bure ɲa ɲa mukkuni ŋa, yugu ɲan kun.